Gua̱a̱mɛdɛ mi wee wec. Thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gan mi bi cuc thi̱n, thilɛ mɛ ti bi lony thi̱n. Bia kä mal kä Nuer Online TV kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, banɛ ruac banɛ jɛ liŋ, ruac ca lat, ca tha̱a̱ŋ inɛnɛ. Ci kuäär ni Salva Kiir Mayardit, kuäär South Sudan, cɛ kuäär duŋ petroleum ram mi dan la warɛgani a gɔ̱r kiɛ secretary, cɛ jɛ woc gua̱a̱th kuäärädɛ kä cɛ ram mi dɔ̱diɛn cɛ jɛ la̱th thi̱n ɛ jɛn dan ban lat kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ɛ ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ dee jɛ thiec ɛn ɣöö ji̱n nyuakɛ kɛ naath tin kɔ̱kiɛn, kɛ ɣöö bi lääri bi kɛn kula cup gua̱n tin kɔ̱kiɛn go̱r kɔn kɛ dee kɛ ɣöö thi̱n. Banɛ ruac ɛmɛ banɛ jɛ cu kueŋ piny kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ cu jɛ pär wec ɣöö ji̱n nyuakä kiɛ ku subscribe kä jɛn channel kä ku comment kiɛ ku like bä. Kɛ ɣöö bi tin diaal tin kɔn ba nuŋ kä Nuer Online TV bikɛ cu amal a jeki. Ca lat ɛn ɣöö ci kuäär ni Salva Kiir Mayardit kuäär ala gɔ̱r, kuäär kiɛ gɔ̱r warɛgani kä liɛth ɛn jekä piny kiɛ petroleum rɛy wec kä South Sudan ni Honorable Mayen Wol cɛ jɛ woc. Cɛ radädiɛn cɛ jɛ la̱th thi̱n, ram cɛ la̱th thi̱n cɔalɛ Honorable William Anyak Deng, cɛ jɛ la̱th gua̱a̱dɛ. Ca ruac ɛmɔ ca jɛ la̱t kiɛ ca jɛ kueŋ piny. Ca Honorable William Anyak Deng kuany ala kuäär warɛgani kä muktab liɛth in di̱i̱t kiɛ muktab petroleum kä. Ca lat ɛ jɛ ram dan bi lät thi̱n ɛn gua̱a̱th ɛmɛ kɛ jɛn kɔr gua̱a̱th ɛmɛ ɛ Salva Kiir Mayardit. Ca ruac ɛmɔ ca jɛ kueŋ piny, mi ɛ ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ. Ku jɛ nyuak naath kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö bi yɛn lɛr cu mal a liŋ thi̱n, bia tekɛ mal, bye bye.